Accem bafue banai dettó. Añára sailé yián rukí farittó. Añára nokólla gorír? That's what I am asking you. Yián aññí tuáñrattún sual goittó aiccí dé. Zibá niki Arkanor zobinor bútore asé, azadilla bóliyoré fight gorédde añárar jomat, Arkan Rohingya Salvation Army. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mora duijja Rohingya bái boináin ókkol? Onorá beggúlon gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, onorá beggúnor dua borhot loiyóre Allaye moré yó aram raikké. Aijja 6 tarík, 1 mac, 2021-ot Arkan Daily News or torfóttun onorá beggúnoré estekbal gorómor. Arkan Daily News or mazé aijja añára Rohingya koumor kessú zoruriya topic or uore discussion goríbolla bóliyoré házir óiyom. Aijja de asé onorár loiyóre kessú fozat goríbolla bóliyoré házir óiyom. Endilla ki zoruri óiye mottún mor koumor loiyóre fozat goríbolla? Yián zodi sual goródde óite gile, of course asé. Añáráttu hodukkún endilla endilla ciz ókkol asé, ciz ínoré hámaka añáráttun point out gorá foribó. Hámaka ciz ínoré añáráttun dehái diya foribó. Ín dehái didde óite gile añára yá ki cúndor solir, yá tunaró cúndor solibólla, yián ekkán wajab no deri, asan no deri. Bana añárár koumor bútore beggúlun gom, beggúlun gom, macállah, macállah. Bana hén hoiyé táile noóibo. Héçe bútore hodukkún una asé dé, honnór mazé ekkená gorí nun hom óiye, honnór mazé óloit hom óiye, honnór mazé moris hom óiye, honnór mazé ki ciccántu una asé, ciz ínoré dahái doinna táa foribó. Ciz ínoré zodi dahái doinna no tákedde óite gile, añárár ekkán ze ekkán moksód, moksódolla ham ekkán gorír, ham yíanor mazé kessú una tái zaibói. Yíanor mazé kessú hosúr tái zaibói. Yíanor mazé kessú gollot tái zaibói. Etolla añárár bútore ziín niki añáráre oñl deháiyoré dehái der, ciz ínoré añára bilkúl negatively loi no faijjúm. Buzón né mor báiyain ókkol? Demakkoré bon gorí no báfiyo. Íbaré hoóde ammiyin ceyami. Ammiyin mani deká, tuáñr nozor. Tuáñr nozor íba duré diya foribó. Tuñí dháke dekíle ham noóibo. Tuñí murár nisottú no deikkó. Tuñí bolke murár uottú zaiyóre dekó, tullit zaiyóre dekó. Bolke tuñí murár sairó dhákore tuñí dekí faro fán. Tuñí zodi lamattú dekódde óite gile, guñça no dekíba, addán dekíba, murár odhákottú ki asé de yían no dekíba. Etolla tuáñr buzónor madda ziyán asé yíanoré kúli di feló. Añárár bútore ziín niki point out gorér, criticize gorér, añárár cómazor bútottún una asé de ínoré dehái dibo, íno táa fore. Eén no de gom ham ekkán goijjé de yíanoré aññí zaiyóre criticize goijjúm, yíanoré aññí zaiyóre hosúr dóijjum. Íba añár ducmon de tolla, íba añár egenar ducmon de tolla, íba loi aññí loi personally fozat asé de tolla. Híyan no, aññí hoóidde ér bútore híyan no goli. Toi aijja aññí point out goittó aiccí de yían óiye de, añárar Rohingya koumolla faida ówa foribó de héndilla ekkán ciz. Añárar Rohingya koume macállah agottún aró ehón bicí cúndor goríyoré nizor decór azadilla bóliyoré hékmot gorí zar. Decór bútore yá baáre dhiní dhákottú gorér macállah. Zetará niki moidanot zaiyóre nizor azadilla bóliyoré hékmot gorér. Baár decót asé de ítara, hítararé modot gorér, hítararé muúmikká aró cúndor gorí gorí faribólla bóliyoré sáñti der. Nizor zuban loi sáñti der, nizor mal sombottí ín loiyóre sáñti der, ze ziyántu farer. Onorá sailé ót faiba. Social mediat mazé ehón 99% Rohingyar somaze añárar Arkan Rohingya Salvation Armyre muhábbot gorér. Toi ítara ude Arkan Rohingya Salvation Armyre muhábbot goré de yó no. Bolke añárar bútore zedukkún mujahidin báiyain asé, ítararé yó becar hom muhábbot goré. Bicí muhábbot goré de íba óiye de Arkan Rohingya Salvation Army. Ehón yiántun añárar Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre oinno oinno añárar bútore jomaat ziín asé, híin loiyóre zettót ekkána gorí bonot aiyé de héndilla uggúa cokólor mazé foóñiccé de yían koume ekkána gorí mehsús gorí zettót faijjé, héndilla oinno oinno jomaat ókkoloré yó añárar Rohingyar koume accept goríyoré aiyér, ador gorí aiyér. Kintu furafur ador aijjó ítararé no de. No de de ítara zeddúr ador gorá foré hédduror mazé aijjó foóñsi no fare. Kintu aijjar añár hotá hoónor moksód yián no. Aijja hotá hoónor moksód óiye de, aññí kessú Ruáingga koumor loiyóre fózat goittó aiccí de yíanor moksód. Fózat yían óiye de, añára de ehón hoiyí de motafek bicí cúndor goríyoré decór bútottún baattún cúndor gorí nizor azadilla buliyóre hékmot gorír. Kintu héçe kessú una asé de híinoré hoó forer. Eddhákottú macállah añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye nizor azadilla, Rohingya koumor azadilla Arkanor zobinor bútore cúndor goríyore hédmot gorér. Añára beggúne dekír, híyan rakó, híyan loi añáráttu fursat nóoiyo. Híyanoré bol di fare de héndilla ar kessú ham añáráttu gorá foribó de asé. Cicíyan una tái giyé goi. Aññí hoitó saidde cicíyan. Añára de asé manúic uggúa zodi salor uore uçí faiccót, háñtta lagai. Háñtta yíanoré honó fori zaibó ni, fori gilé goi manúiccúa foribó ni, duk faibó ni buli hoiyóre ar ezzon duizon maincé háñtta yíanoré añára sibi dóri. Yían ki gorí de? Uçédde manúiccúattún confident táke fán, honó mockil no fán, híballa ekkán mosibot no táke fán. Añára ekkán ziyántu fari yíanttún lamattú dóriyóre modot gorí de. Héndilla zibá niki Arkanor zobinor bútore asé, azadilla buliyóre fight gorédde añárar jomat, Arkan Rohingya Salvation Army, híballa añárattún midiyar torfóttuno support diya foribó. No didde óito gile añára yíanottún una así. Añára yíanottú una tákir héen goillé añárar uore hánda hánda erzam ókkol forer gái. Onorá beggúne suké dekótto, Mogoré añára bicí powerful banai félair. Zeddúr powerful híte no bone, héddur powerful añára banai félair. Borke añárar bútore ziín niki bolodde cókti asé, power Allataala diyé, kissínoré añára zaya gorí félair. Moge kella gorí farer, añára kella gorí no farir. Yíanoré awaz tulíyoré añára muúmikká no aiyír. Ó, Mogóttu midiya asé, Moge hoói farer, héen hoói añára Ingíri sai táikki. Yían sai táke de thaim no. Yían ze zentú fare héntu aiyóre nizor koumolla muúmikká ai ham goré de thaim. Añára bana Mog bagiré, ó maaré, íte bicí powerful, íte dec gúra loi félaiyé, íte dec hókumot gorí félaibó, héen hoóiyoré zodi añára galoré sirat tákile ham óibo né? Ham noóibo. Be silent killer. Nizamot ham goróinna bono. Mogoré cobaci diyattún aró nizor komiunitilla, nizor jomatolla ekkán faida óde ham nize aiyóre goró. Faródde óito gile, no faródde yían aññí tuáñre goittó no hoiyúm. Faródde óito gile kintu aññí tuáñlloi hoijja goijjúm, tuáñttú hámaká gorá foribó. Mor báiyain, ehón hotá aññí muçot mazé, baçír mazé liyaiyí. Yíanttún hoiddin age dóri cúru gorí, onorá social midiyar mazé dekór, añárar báiyain hódukkún Zumhara, Cílhali, Kiyamong fara iínor mazé, Mondhúr uttoror fara iínor mazé Mog bagiye zaiyóre 2025-or Disemboror 19 tarikor din farailla ókkolóre hoódde, tuáñra fara yíanottún neeliyóre noóile Bangladecót zogói, noóile ar zeçé mone hoó héçe tuáñra zogói. Tuáñra fara yíanoré ek háftar bútore háli gorí di félo. Ar tuáñra zodi fara yíanoré háli gorí nodiyóre, añárar hókumoré nomani zodi gáñrai gorí táigiyó goi de óite gile, tuáñraré guli mari mariyóre añára fara yíanottú neelaiyúm. Héen hoiyóre uggúa ammín giyé. Añárar Ruáingga bái boináin ókkolé cis yíanoré ítara nize baze deikkí de tolla. Ar Mog bagiye héndilla héndilla hoóiye de óite gile sóiyi sóiyi mari féle de híinoré ítara Arkanor zobinor bútore deikkí de tolla. Ítara Bangladecór mazé fara giyé goi beci issá. Kessú baki accíl, 27 femili baki accíl. Híinoré zaiyóre 2025-or Disemboror 31 tarikká Mog bagiye kusaiyóre liyaiccé. Liyai faccót kessú fotú maijjé. Kessú maincóre dabai goré fán goríyore fotú maijjé. Faní hába fán goríyore fotú maijjé. Kulol fán goríyore fotú maijjé. Iín social midiyat aníyore hoódde, ARSA re ítara dhorar, dhorai baade ítara añáráre modot magi, añáráre hoóde e fara yíanottú lari félo. Ekkán safety zagar mazé añáráre loi zogói héen goríyore modot maiggé ar añára ítarare modot goríyore loi aiccí. ARSA hoóde ibá terrorist, íbaye musolmanoré dó mari féle, añárar Mogoré mare de mare, musolmanoré dó mari féle. Héen hoiyóre social midiyar mazé lekér. Tóile Moge ziín lekér, yían duniyaye ói buli taribó. Añárar bútottu zodi fight goríyore, yían noó, yían hákikot endilla yá. Héen hoi dahái nodidde óite gile. Toi mamela yían loi hákikotoré boyan goríbolla buliyóre, añárar Ruáinggar bútottun uggúa midiya, uggúa Mongdo Daily News buli hoó. Híba loi areggúa asé de midiya, Arakan Now buli hoó. Hé dinúa midiyattún hákikotoré tulí dóri baade sóiyi sóiyi Arkanor mazé Moge ziyán hoór yíanoré noloiyóre, sóiyi sóiyi Arkanor bútore ki óiye de yíanoré telifón gorí, intarviu gorí, hákikotoré loi hóbor banai Mogor mukór uottún zukor mukót sáide fán gorí diyé. Toi aññíyo failam, aññí uggúa vidiyo banaiyí, aññíyo ekkán hóbor tuillí hotá yíanor babute. Toi hóbor íba onoráyo faiyé de tákibo. Toi hoitó saidde aññí híyan noó, Añí hoitó saidde, añára Ruáingga somazor mazé midiya héndilla bicí lagibó. Añárattú midiya nái kiyólla? Sual yián añí tuáñttú gorídde. Midiya banaité añárattú ki laibó dé? Añára midiya banai kiyólla nofarídde? Komzuri ki dé? Gairot nái dé bana? Thiañ nái dé noó, thiañ asé. Thiañ gollot rastar mazé añára hóssa gorír noó buli ezzone nohoiyó. Thiañ, añárar thiañ, añára Ruáingga koumor thiañ gollot rastat hóssa gorír, zuwa kélat hóssa gorír, uzu rastat mazé hóssa nogorír. Thiañ zodi añára híinoré midiyar uzu hóssa goittám, añára yó Mogoré héndilla goríyoré juab di nofaittám? Faittám. Añára nokólla farir? Tuñí edde aññí zoriya, tuñí edde aññí galottú hoóide añárar koumoré ador lage, galottú hoóide añárar Ruáingga koumoré ador lage, galottú hoóide ARSAre ador lage. Sóiyi sóiyi ador lage de óite gile, e ARSAr uore elzam aiyé de híinoré fait goríbolla añárattú midiya lage, midiya híin banai kiyólla nofarir? Tuñí yián zaga yiánor mazé tuñí añáre ektivistor hotá nohoiyó, aññí ektivist híinoré nogoni. Hítara saité yó banai faittó. Ítara añárar Arkanor azadi hoóde yiánoré noóddo saáde. Buzónne? Ítara zaiyóre Arkanor azadilla ham goittó hoilé ham óibo né? Ham ín tuáñttú de añáttu laibó dé. Arkanoré tuáñttú de añáttu lagedde. Tuáñttú de añáttu Arkanoré lagedde óite gile ham ín tuáñttú de añáttu gorá foredde. Tuáñre aññí kiyólla hoóidde hoi faro né? Tuáñttú de añáttu ham yián goríbolla cókti asé. Taki baade kiyólla nogorór? Midiya kiyólla nobanódde? Sóiyi sóiyi aññí aijja hoijja bazaito aiccí dé. Aññí fura Ruáingga koumor loi aijja hoijja dito aiccí dé. Aijja añáttu hoijja dibolla héndilla mon héndilla fari giyói dé. Mor bái ókkol, kiyólla añára zodi uggúa komiti banai, uggúa komiti banaiyóre, buzón niya, ezzone bana 20-50 cót diyóre thiañ tuló, thiañ tulódde óite gile 20-50 zon maincé uggúa midiya solai fare. Duwá tinnúa manúic rakó, buzón niya? Duwá tinnúa manúic rakó, fait gorá dó. Só, Arkanor zobinor mazé añárar uggúa mujahidin, Arkan Rohingya Salvation Army, hondilla gorí fait gorér. Ítarattún iín fait goríbolla thaim óddo nái. Midiyar mazé aiyóre ítarattú fait goríbolla thaim óddo nái. Aññí yar age yó bout awaz tulí de asé. Tará nofarér, ham iín to aññí yó gorí fari, tuñí yó gorí faror. Tuáñrattú de añárattú beggúnottún ARSAre ador lage buli hoóinno ni? Ador lage de óite gile, añára ARSAre háliga lagai di kiyá zai dekí. ARSAr uore yar bútore hodún elzam lager, hoi faro né tuáñra? Eé, sóiya, Mog bagir midiya ókkole ki ki leikké? Aññí gonzinga gonzinga forim tuáñrare, duwá tinnúa hóbor aññí muúntu loi aiccí. Ere leikké de, ဆေးကုသရန် သွားရောက်သည့် ရခိုင်ဒေသခံ ငါးဦးကို ARSA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့က ပြန်ပေးဆွဲဖမ်းဆီး အမျိုးသားနှစ်ဦး ထွက်ပြေးလွတ်မြောက်ပြီး ကလေးတစ်ဦးနဲ့ အမျိုးသမီးနှစ်ဦးမှာ ဆက်လက်ဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းခံရ။ Ki hoódde? Dabai goittó zadde Bangladecór zobinot mazé héndilla fañszon Mogoré ARSA accem ba appuaye gereftar goríyoré nigiyé goi. Héntu dase duizon rehái gorí diyé, aró maiyafua uggúa gurafua uggúare bon gorí rakí diyé. Buzón niya? Mogé leikké de uwá, añárar adoijja ARSAr jomaátoré accem ba appuaye buli hoór. Tuáñrattú kúci lagedde né híin, náki kúci lagedde? Oke, oke, areggúa asé. ARSA အကြမ်းဖက်အဖွဲ့က ပြန်ပေးဆွဲဖမ်းဆီးထားသည့် ကလေးတစ်ဦးနဲ့ အမျိုးသမီးနှစ်ဦး အသက်အန္တရာယ် စိုးရိမ်ရ။ Ibá daári Mogor midiya. Buzón né, odóde ekkán hóbororé, ite yó leikké, uite yó leikké. Buzón niya? Bangladesh နိုင်ငံသို့ ဆေးကုသရန် သွားရောက်သော အရပ်သား ရှစ်ဦးကို ARSA ပြန်ပေးဆွဲ။ Odóde hóbor yiánot gurafuaindór hotá hoiyé, maiyafua uggúa dóri félai diyé, yiánor hotá hoiyé. Tóile añárattú yá ki gorá foribó de? Ín foribólla añáttu gom lagedde noó. Ín tuáñrare aññí fúnaibolla, tuáñrattú gairot asé né saidde. Buijjó né yá? Añára endilla gorí keéngorí fariyúm? Añára endilla gorí nofariyúm. Añára midiya solai nofaridde. E? Mogé midiya solai fari. Añára midiya solai nofarí de. Añára sairgúa fañssúa midiya zodi saádde óite gile, bana Mogor uldha hoibólla añára félai ri nofarí. Yá ere Mogor hóbor ókkol ziín niki aññí ehón gonzingonoré fori fúnaiyí, ín Mogé ki goijjé hoi faro né? International Investigation Commission hoóde né? E IIMM hoóde yá. E IIMM ore itará Bangladecór Dhakar mazé IIMM or ofisor mazé zaiyóre e ARSA ye manúic dóijje buli hoiyóre yián thaim goijjé goi héçe zaiyóre. Héçe zaiyóre riport diyé goi. Ibá UN or uggúa commission, UN e banaiyé de, IIMM, Bormar babute. Buzón niya? Tóile híinor zoriya honó añárar ARSA re kessú gorí faribó de noó. Añárar ARSA r ham añárar ARSA ham goríbou. Beggún goríbou dóde. Ekkán nam borbad di féletto. Bodnam gorí detto. Duniyar muúntu hóraf banai detto. Accem ba appuye banai detto. Añára sailé yián rukí faritto. Añára nokela gorír. That's what I am asking you. Yián añí tuáñrattún sual goittó aiccí dé. Añára midiya nokólla banair, añárar ducmonor hélaf lekíbolla. Sailé tuñí edde añí banai farir. Óine, tuñí edde añí banai nofarí. Añára Ruáingar bútore hodún fucá asé dé manúic ókkol asó. Yá tuáñrare hétab gorí diya. Tuáñra soódde óite gile Ruáingar midiya ókkolore modot gorí baade uggúa gom midiya banai faittá. Ehón Ruáingattú ziín midiya asé, híin de asé fotór midiya, íin rastar midiya, íin ezzoinna ezzoinna midiya, íin loi honó ham óde midiya noó íin. Íin koumolla faida gorí nofaribóu. Íin ezzoinna ezzoinna midiya híin loi kessú ham noóibou. Añárattún de asé yián buzá foribóu, kuch lene ke liye kuch dena padta hai. Añára zodi gom sóiyi rizal wala uggúa midiya saidde óite gile kessú malfani féla foribóu. Añárar Ruáinga somazor bútore ebbe añí táki dé Malaysiat, Malaysiar mazé boóut tuañgor tuañgor manúic ókkol asé. Tuáñrattú zana noforibóu, midiyar ham zane dé manúic ókkolore mato tuáñra. Mataiyóre uggúa miting goró, uggúa guramikká komiti bano. Héndilla fonná foijjé dé uggúa manúicoré, héndilla dui tin zon manúicoré ekkán taráre mace tolob di baade ekkán ofis loiyóre lagai do, tará gorók. Taráre tuáñra hoó, Mogor midiyaye endilla tuillé dé ibáre sefa gor, Mogolla yián tul, Bormalla uán tul. Tuñí taka dódde tolla, tuñí hókum goríyoré midiya híbaye tuáñr koumolla ham goríbo dé. Of course, tuñí soódde ARSA, tuáñr adoijja ARSAlla ham goríbo. Gorái kiyólla nofaror? Mor bái en ókkol, seref añára gale gorí de tolla. Dile goró, gale nogoijjó, gale goillé ham noóibo, dilottú goró, mor bái en ókkol. Añárattú midiya laibo, midiya añárattú nolaibo de no. Só, edún Mogor midiya ókkole ulda fulda lekér, iín dekíle de bazi ól añára fori zani de tolla. Matá debalot mari bábil de mone hoó, añí hondilla somazor mazé así, añí somazor maincóttu gairot kóla nai. Añí tuáñrare ehón hoiyí, tuñí nofarítá añí nohoitám. Tuñí ek monsol boi faribá de, añí tuáñre dui monsol hañdót loi ehón hoi nofaijjúm. Yián añár hók nobone. Tuñí ek monsol boi faribá de tolla, tuáñre ek monsolor babute añí hotá hoi faijjúm. Midiya solaite añárattún beci bodda birat fucá ola nolage. Tuñí ham ódde fucáttun mace 200 tiyar dóre tuliyóre zodi 20-30 zon manúic dol ódde óite gile midiya híba solai baade bajar ma aró tiya basibó. Gorí kiyólla nofarir? Uggúa no, añí hoidde uggúa no. Héndilla nizor loiyóre bone de héndilla manúic sai 20-30 zon, aró zon loi bone de héndilla sai 20-30 zon. Héndilla héndilla midiya sodosyo banai félo. Banai baade Mogor hélaf lekó. Bála gorí, gorí kiyólla nofarir? Sada Mogor hotá lekó, añára gorí nofarir. Buzón né? Gorí kiyólla nofarir de? Gairot gale dahái de, gairot dilottú nodahái. Sóiyi nizor koumolla adot tákile gairot dilottú dahó. Tonzimolla adot tákile gairot dilottú dahó. Dilottú gairot zodi nodahó de óite gile fol nofaibá. Endilla añárar uore er zamin uçát tákibo. Keéngorér suke dekó noni mor bái en ókkol. Moge goródde ínoré sai tákiba né mana? Tuáñra goródde ín Mogoré dekó. Moge lekédde ínoré fori fori táiba né mana? Tuáñra lekódde ín Mogoré foró. Ó mor Ruáingga bái en ókkol, gairot kiyólla nai de? Yián zoruliya noó de né? Yiáno zoruliya. Zoruliya buli buzó. Añára ARSAre ador gorí. ARSAre ke maincé hórak hoi faribó? ARSAre ke maincé noya elzam lagai faribó? Añára Ingíris sai tákitam? Endilla gorí ham noóibo. Asé, Bormisor mazé ehóno lekédde héndilla kessú midiya asé. Kintu hítara lekédde híin oddo añár nozoror mazé fursat mon maik noór. Mon maik kiyólla noódde? Hítara de asé zeddúr fait gorá foré, eddúr fait nogorér. Óit fare taráttuno boóut dhílla komzuri tákibo. Híin ozore nofarér, tóile añára yá de asé endilla gorí midiya banai. Hondilla midiya hoilé Mogottu zodi ekkán añárar Ruáingga koumor hélaf uggúa lofzó zodi lekíle, añára uggúa lofzó íbar juab foré diyum. Héndilla gorí bano. Midiya uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa banai, caiccé Mogor fúañti lagai di táko, CC kemera lagai diyé ban. Añára goríle faijjum né nofaijjum? Faijjum. Añárattú gairot nai, gal asé de gal, gal. Ó Allah re, e gallán loi matilé ham noóibo. Gairot asé de híinoré kessú dahá foribó. Híin loiyóre muúmikká aá foribó, tíya foribó. Híyan loi koumolla kessú hédmot gorá foribó. Ar noóile Ruáingga koum ibá hán nagazat noóibo. Añárar mujahidin bái en ókkol Arkanor zobinor bútore fait gorér, ítararé bol diya foribó. Yíanor fúañti fúañti midiyar torfóttun ítararé ode ode kabu diya foribó. Buzón niya? Añára iín gorí nofaillé duniyar muúntu añára ode ode hóraf ói zargói. Añáráre ze mari féler, híte ode ode gom ói zargói. Dur laga foribó. Gairot kiyólla nai? Gairot biyo, biyo. Gairot foida goró. Gairot ola bono. Mor bái en ókkol, mui buzómor, mor hotá iín fúnonor zoriya onoráttun mor uore bicí guccá aibó. More maf gorí diyo. Mui boddac gorí nofarí óre hoómodde hotá iín. Ze tará ham yián gorí fare, hítara ham yián nogorér de, etolla. Nofaré de ítara zaiyóre tuñí ham yián gorén hoilé, yián hítar doriya cómbok noóibo. Faródde ítara muúntu aiyó, goró, buzón niya? Toi acá gorór mor Ruáingga báiyain ókkol, mor hotáttun naras noóiyoré, mor hotáre positively loi baade, muúmikká hoiyóm de hotá inór uore báfi saiyóre kessú ham gorí zaibou buli. Toi hotá yó bicí lamba ói giyé goi. Mui dase eddúror modé céc goittó soóm. Aró endilla endilla hotá ókkol muúmikká zorurot foredde óitekile hoói zaim. Mor uore zodi bodda ekkán mosibot aiyér héngole dó, toó hoói zaim. Buijjó niya? Tóile eddúror modé céc goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.